Auctores citandi formulae. Ut Ciceroni placet? Auctor Platone, vel quia hoc sensit, vel quia suasit, vel quia narrat, non trifariam utuntur hac voce. Teste varrone? Si Terentio credimus. Uti refertur apud Plinium? Ut ait Protagoras Platonicus? Ut apud Xenophontem Simonides dixit? Epicuro teste felicitas in voluptate sita est. Aristoteles bonorum tres ordines fecit. Non spirare animal, cui non sit sanguis calidus, auctor est Theophrastus. Apud Plinium scriptum st elephantos decimo deum anno parere. Pyrrho negat quidquam scirii posse. Id verum esse testis est Livius. Extat in annalibus. Veterum litteris proditum est. Eius sententiae cum plures citat auctores. Adeam sententiam quam plurimos allegat estes. Eam sententiam multorum auctoritate tuetur. Huic opinioni Plinius a stipulatur. Huic sententiae suffragatur Plato. Idem sentit Pythagoras. Aristoteli animal est etiam spongia. Plinio sentiunt et arbores.